Tau lava le viiga o lo tatou Atua, ina ua tatou fesilafai i le po o manu i luma o nuu i le soifua maua ma le lagi e mama. Faafeiloai atu lau susuga i le Feau Semau. Malo le alausi i lenei taeao Tupuola. Ia, faatalofa ma faafeiloai foi i le mamalu o si o tatou atunuu faafogafoga mai i lenei taeao. Ia, o lea ua tatou i ai i le aso Tofi, aso 22 lenei o le masina o Tesema. Ia, o lea foi ua tatou aga atu i le faaiuga o le vaiaso, aemaise ia o le aso Sa o lo o loma nei, ia o le aso lea o le Kerisimasi. Ia, ae ma te ofo alofa atu i lenei taeao, ua malama i ulugalu le faafofoga mau a le atunuu, ia manatu foi ua nofo fale Satuiamaa i outou finagalo, o le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai ia lo tatou tofi i lenei taeao Semau. Ia, le susuga ia Fesoasoani ia Titimaea Nafatali, ia mai le EFKS Sa Lotofaga. Ia, faafetai mo le tatou tapuaiga i lenei taeao, tatou te sula ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le feau momoli o lenei taeao, faaleleiga tulaga ese. Ia, taui lelei le autu foi o lenei aso, ia, ma le vaitau lea ua tatou i ai, e pei o le vaitau lenei e tele na fai ai faaleleiga aiga i mea foi ua faaletonu, ia, aua le savaliga sa savalia i lenei tausaga. Ia, o le mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele i le Susuga i le Alii Aoao, ia, ona o le tapuaiga matagofie i lenei taeao, malo tapena, malo sauni. Ia, tatalo, ia alofagia e le Atua ia soifua ma le ola lau susuga i le Aao Fesoasoani ma lou faletua, Semaia Nafatali, ia, ia auaunaga o lo o auauna ai le gata i totonu o le nuu, ia, aemaise o totonu o lana Ekalesia. Ia, o le faafetai lea ma le faamalo i lo tatou tofi e tusa o le tapenaga, faamalo foi i le tapuaiga a le susuga i le faafeagaiga, susuga i le toeaina, ia, ma le faletua, ia, aemaise le paia o le Ekalesia. Ia, ua tatou vaai atu lava i le pisi lea ua pisi ai. Ua pisi lava foi le aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ae ofo alofa atu i lenei taeao manino ma lenei taeao totoa i le mafuta mai o si o tatou atunuu. Ia, faamauina le agaga faafetai i tatou paaga o lo o lagolagoina le polokalama lenei o le Talofa Samoa, pei ona i ai le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le auaunaga a le kamupani Uncle Johnny. Faamalo faafetai, faamalo fai o le faiva i lenei tausaga atoa, le lagolagoina o le tatou polokalama o le Talofa Samoa. O a mai le taeao nei? Ia, le manuia, pei o lea faatoa, e le o i ai se foliga foi age e tau faaifo le tausaga na faa, Pei o lea e fagafaga agai i luga le mea. Ia, e faamalo atu le soifua manuia i lau susuga i le faifeau. Vaai mai lava ma le alofa. Ia, lenei tausaga o lea lava e liva le. Ia, ia o le o le tala foi lea e masani ai outou le aufaigaluega e faafouina le malosi o lea e faatalitali i le Alii. Faatalitali, sa. O le mea, o le mea pito sili agaga, taua. Aua le fiu e faatali. Aua le fiu e faatali. Ia, afai e le o nei, ia lona uiga o taeao po o Le a la e le i maua la sau meaalofa. E le i maua. O la la e faatali. Ia, e faatalitali. Ia, faafeiloai atu ai le maualuga o le tatou atunuu. O lea ua e maua mai e tatou faasalalauga, ia lena foi ua avanoa luga o le upega tafailagi aua lau faatalofa i lenei taeao. Ia faapea foi faamanuiaga o le Kerisimasi. O le avanoa lelei lava lea. Avanoa lelei lava lenei aua o la e maimoa lo tatou atunuu, ua oo lava i le siui po o siu o le fanua o lo tatou atunuu i Tufutafoe, le auaunaga a le EFKS TV, mai lava i le matamatagi, i latou o lo o maimoa mai i le televise, faapea foi ia Tutuila ma Manua. Lona uiga, o le avanoa lelei lenei, ia e te momoli ai lau faamanuiaga o le Kerisimasi, ia faapea foi la luga o le upega tafailagi. O le manaia o le ua leaga i le paaga le sei ananafi. Manaia aua e tele o isi tagata ua malaga i fafo, ia ua le manatua mai ia nai o tatou aiga. Ia o lea faapea nai tatou aiga nei i ai po o Po o fea o i ai. Po o ola po o ae akii la ua oso mai luga i i soga alofa. Oi, fiafia le Pe leai lava se meaalofa a o le Fiafia solisoli mai lea O lea e maua. O lea e maua. E pei kausao oe. Pe leai lava se meaalofa i si toeaina ma si loomatua ia po o nai aiga. A o lau faapea, oi se faafetai. Kai o la e, Kai o la e tali le Atua i le tatalo. Aua o le tatalo lea. Le Alii ia ia alofagia fanau a le nuu, fanau a le aiga. Aua o le tatalo lea a le atunuu. So Samoa o lana lava lea tatalo. Talosia le nuu, talosia le aiga, talosia le atunuu. ia, o lo o maua ai le soifua laulelei ma le soifua manuia. Manatu o lea ua tapena mai Lusa Etikai, ia, mo le faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao na ligolua, ia ma oe le atunuu pele, ia a o tali ai a tatou faatalofa i luga o le tautua a le EFKS TV, polokalama o le Tala o Samoa. Usi maia le maimoa. Thank you. 45 minute ua tea nei i le 6, le sao tupulaga ia aemaise o le Kolisi Maualuga a le Ekalesia i Malofou. Ia, ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Tolu toniga ia sa e silasila atu i ai. E ese le manaia o toniga e. Ia po o fea tausaga lea e i ai le faafiafiaga lea, e matua manaia. Malo, ma faatalofa atu foi i le Susuga i le Tamaitai Pule ma le aiga faiaoga. Ia, aua o lea ua alu le malologa i lenei vaitau. Malo le tauasa i lenei tausaga. Malo le faatoatoa. Ia, malo i outou faiva alofilima. Manatu o lea ua i luga foi o le upega tafailagi le maemo mai o lo tatou atunuu, ia, nisi o le faatalofa mai o nai o tatou paaga ma aiga o lo o maua mai a tatou faasalalauga i luga o le upega tafailagi, ia matafa e fia o le lalolagi o lea o lo o ua oo i ai le auaunaga a le EFKS TV. Mai ia Phoebe Falevaai, good morning gentlemen, have a great day watching from Sydney, Australia. Faafetai. Ia, Sua le Asi, Sua, talofa i le lua sasa e lua, alofa atu i inei pe vai ia. Amerika Samoa, manuia le alo atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. God bless. Ia, Faafetai Sua. Faatalofa atu Sua, faapea foi le afioaga o Pevaiai i lenei taeao. Aso maliu tofa, ia po o tofa manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia foi. Tagilima Tanielu, ia, le Merry Christmas mai. Ia, manuia foi le Kerisimasi. O le aga atu i le Kerisimasi Tagilima. Malo le soifua manuia Manuia. i lenei taeao. Ia, se tasi o paaga e le misi lava i taeao uma o Miu Amosa. Faatalofa atu Semau, ia faapea foi Paialii Tapuala, ia faamalo foi ia oulua le tautua i lenei taeao. Manuia tele le polokalame, manuia foi Kerisimasi ia oulua, ia ma oulua aiga alofa atu foi. Faafetai. Faafetai. Faafetai tele le mafuta mai. Susuga ia Miu, ia. Ua avea le faatasi soo mai o Miu i luga o le... Ua ka iloa foi le mea la e nofo ai Miu. O Clover Park i ngā i Manukau. Ia, o Malo Fesili. Ia, o... A ua toe alu ai, a. Ia. O lena ou te vaai atu ia Fonua, a. Fonua lea ou te tau vaavaai atu i ai i lana faamanuiaga i lenei taeao, ia e pei ona mafuta mai. Oi lo ia Tili Feleti le Merry Christmas Samoa. Ia, faafetai ia Tili. Lea ou tau matau atu o le faatalofa lea mai ia Malofesili o le Afioga ia Polataivao i o i Utah. Pe sao au ia, o lea e faamolemole momoli atu alofaaga i si ou tina i Samaia sao a Savaii o ave o le la fesili. Manuia Kerisimasi mai Polataivao Malofesili mai Utah ma le aiga. Ia, faafeiloai atu, faamalo atu i lau Afioga i le Sao, lau Afioga Polataivao ma le faletua. Ia, malo le lagi e mama. Le Vaaseve, malo le soifua manuia i lua susuga faafeagaiga faapea foi Tapuala. Faamanatu ane le tatou ligi kirikiti i le masina fou, aso 2 Ianuari 2023. Manuia ulua faiva, manuia foi le sauni atu o Kerisimasi ma le tausaga fou. Faamalo le vaa. Ia, le liki lea Sataoa. Ioe. Laulau mai Falani. Laulau. Pei o faaulu ai sau au. Ia, o la e faaula oke toatasi. Tony Fue, Sesa Leota Siuaana. Faatalofa atu Sesa i lenei taeao. Taeao manuia, talofa lava i lo lua vaa seelua. Ia, happy and safe new year to you all. Ia, blessed, blessed, ia ma blessed ai lava. Ma oulua ma oulua aiga, faafetai. Ia, o Taumalatou Niko e, good morning. Watching from American Samoa. Manuia lenei aso, faafetai. Lo faafetai. Ia, tele lava ona ia tatou paaga ia ua pei o lea ua pop faatasi mai a latou alofaga. Ia, o le ala feseetai foi lena o le a. Ia, Fofoga ma Psua, soifua manuia ulua susuga i lenei taeao matagofie. Manaia le malu o le taeao. Ia. Se i tau. Ia, o Paul Asiu lena i ai. Good morning, Corsetta ma Tapuala. Lord bless, faafetai. Tai po. Tai le mo le alofaaga. E le tatou alofaaga le sau mai o i Long Beach, California. O Tutuila le Ituala. Good morning, malo le soifua manuia i lua susuga alofaaga mai Long Beach, faafetai. Paul Asiu la e o ia nofo mea kāua. Apu mumu, a, malo soifua manuia lua sa se lua. Maua lelei atu nei i Niu Sila i galuega faavaitaimi. Tama mai Satupaitea, Taitai Iloilo ma le Auuso, ia ma le Sui Taitai ia Iteiteane. A, manuia le aso faafetai. Alofa atu ma outou i galuega faavaitaimi. Talia e Saloma, malo Tapuala, tamaiti o le fa o Saulii ma le Lagoto. Ia, malo faafetai. Alofa atu. Suluama Faalilo le Iataua ta manuia. Tapuala ma Semau, manuia lava le polokalame, manuia foi le Kerisimasi, alofa atu ma oulua ma oulua aiga faafetai. Ia, o Nanai, Maoama Anae, soifua manuia lua afioga, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou faatasi atu i Sydney, Australia. Faafetai Nanai. Soifua maua ma le lagi e mama. Ia, o Fofoga, a, ma Putua na ua faatasi mai, soifua manuia ia oulua susuga i lenei taeao, matagofie, manaia le malu mai o le taeao i inei i Sydney, Australia. Talosia o manuia foi si o tatou atunuu pele i le agaga, manuia le aso i feau ma galuega. Faafetai. Ia, o lea matua Talia e Saloma, momoli atu alofaaga i si ou nuu pele o Tufutafoe. Ia, malo lava Talia. Elkapa Ela Safari, taeao manuia, talofa Samoa i lenei taeao fou. Taeao manuia foi lua susuga ma le polokalame, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou Samoa, faapea lua susuga manuia, faamanuia le Alii, alofa atu faafetai Elkapa. Elkapa, ia o Paula Siuna ua manuia le Kerisimasi e EFKS TV ma Samoa ma lua afioga. Lord bless, faafetai po. O Lia Manaia Tolua Lualua. Malo le soifua manuia i lua afioga, manuia le polokalame alofa atu mai Tower Wellington. Manuia le Kerisimasi faafetai. Faafetai. Toomata Pula Leota, soifua manuia i lua susuga from Sydney, Australia. Malo. Faafetai. Ua lasiu foi lena e Momoli mai ona ma omai lana faatalofa i lenei taeao, ia o tatou i ai lava i le polokalame o le Talofa Samoa. Aumua i Vala P. Tuigamala lena ua se mai lona sa, taeao manuia mai Portland, Oregon. Alofa atu Tapuala ma le susuga i le faifeau, manuia le aga atu i aso fiafia ma le faaiuga o lenei tausaga. Faafetai Aumua. Sulieti Lesatele, ia, manuia le polokalame, faafetai tele lava. Malo faafetai. Julie Fomai, ia, talofa i lua susuga, malo le tautua, faamanuia atu le Kerisimasi ma se tausaga fou fiafia. Alofaaga avatu i San Diego, California. Soifua, faafetai. Malo, faafetai Julie. Te lagona pau lea o. I, toe 7 ma le afa minute ona ta lea o le 7. Ia, o tatou i ai i le polokalame o le Talofa Samoa. Ia, o le Kerisimasi lava ia, e ese le matagofie tele le tou afioaga alii. O faalogologo mai i le isi taeao i lau polokalame o e taua le mataina foi o si o outou afioaga. O pei ua te toe vaai o i Las Vegas foi lea i Amerika. I, ia ua la laga o kele i, ia ua ngaua e ua soo ia inga. Ioe. Pau le eseesega, kele le kupe i o i Vegas. Sa ua inga le, ua e kele le mea nga o le casino mea faapena. Ia, o le manaia aua o le tausaga na tea nei na amata ai na Fai le EFKS. Fai le EFKS, ia o lea ua oo mai i lenei tausaga ua join mai le nuu ua. Manaia tele. Ua manao mai manaia tele le. O le mataina foi lea ua iloa ai lenei foi taimi. Ioe, sao lelei. Aemaise la, ia o le saoga lea i le tuaoi ma Levi, ia ma i le tuaoi ma Tuanai. Pei ke oo loa i ina i le tuaoi lena e molu atu o le a ulufale atu. Pei ua e ulufale atu i le manuia o le Alii. Ia ua e, ngai sa le mea nga a o le po mo Vegas na. I ae a o le ao. Lau toe foi a le auvaa. Ou te le iloa la le alu i uta. Ia Pe na o tai ai i le a. Ke le iloa i uka ua ke le i o ai le alu i uta. Ou te iloa na o tai lava i le aai. Ae mo i tatou lea i inei i Tumua nei faapea foi i latou e asiasi mai i le motu tele. Se le matagofie o le afioga i le Auvaa i le tapenaga. Ia faapea foi lava le tele o afioaga i inei i le talafatai. Matagofie foi le afioaga o Vaimoso, ia, ma le faasolo atu ai, ia, i tapenaga a aiga, ia, aemaise foi o nisi o Ekalesia. O le isi lea vaaiga matautia i le motu o Fiafiaga, Sema, o aso faapea. Aemaise lava la i malumalu tapuai. E matuai teu lelei moli i fafo. Te silasila i ai i le mataina foi o lea vaaiga. Ia lea foi la e pei ona taumafai i fale o le Malo ma, ia ae pei o nai faailoga ia, a, o ata vaaia ia tatou te faamanatu ai le Kerisimasi. ia, i totonu o lo tatou atunuu, aua o le pisi lea e i ai ma le tele o feau ma galuega. Ia, manatua foi le Kerisimasi faa-Samoa, e ta le Kerisimasi, a o la e fai lava feau. Pei, pei o le aso pulu lea i feau o le aso Kerisimasi. Aso Kerisimasi. Ia, o le manaia foi lea o le, pei o le agaga lava lea, lea na ala ai ona faia le tatou polokalame lea o le Kerisimasi i lou aiga. Ioe. Ina ia e maua lelei se Kerisimasi ia faatasi ma le aiga. Ia aua o le tele lava o tatou e tele na pei ona saunoa Tapuala i le tele le alu solo le mafaufau i isi mea, a, ia ae faagalo ai le agaga moni o le Kerisimasi. Matau atu i tofiga a le Malo aemaise foi o le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Soalepule anapo, ia na faamanino ai ia nisi o tofiga fou e pei ona toe filifilia ai ia le tamaitai loia e avea pea ma Loia Sili a le Malo, le Susuga Sua Helen, ia faapea foi ia le tofiga o le Faamasinoga lea ua toe tofia i ai ia le Susuga Papalitele John Taimalelagi. Manatua foi o le Afioga o le Susuga Papalitele, ia sa i ai muamua, ia mea ne ua faamavae, ia lea la ua toe foi mai e tautua ma galue i le Matagaluega. Ia aemaise o le SQA, se tasi foi o Matagaluega Tumaoti a le Malo, ia o lo o nafa ma le mea ia o faailoga taualoa. Manatua foi e, o le taua ia o le Matagaluega lea po o le Faalapotopotoga lea Semau. Nei latou e apalai mai fafo, aemaise ia galuega, e omai la ma mea o certificate. O le tiute la lea o le aualii ia, latou te suesuea ma mataituina. Po o ni mea moi. Pe moi. Ia, o le isi foi tulaga, o latou ia latou te i mea o aoga. Ia. Ia i aoga tumaoti, ia po o oo le standard e tatau ona i ai, aoga faafaifeau, ia pe ua tatau ona qualify e fai se faailoga, mea faapena. Ia o le tiute la lea o le SQA, ia lea foi la ua i ai lona pule fou, ia ma o le faaiuga lea a le Kapeneta i lana fono i le aso ananafi. Ia e pei ona taua e le Afioga i le Taitaifono anapo, ua toe faaopoopo ia le faamanuiaga mo nai tagata matutua. Tua, pei sugi, ia. Ioe, pe 3 ea masina na sosoo ai tai $50 e top up le 200 lea i ai. Manaia. Lona uiga e 250. Ia, faapea foi la i latou o lo o i ai ia aafiaga tumau. Ia, o la foi ua faaopoopo foi i ai ia le faamanuiaga. Ia, ma o se tala lelei mo lenei Kerisimasi o le a agai i ai. Ioe. Ia, aemaise lava nai tagata matutua. O le itu taua foi lea Semau, pei o lea lava ua oooo lava ia folafolaga a i latou nei, ia i latou o lo o i ai le manaoga. Ia, saolele. Ia, o le mea foi la nai tagata matutua, ia aua pei e i ai ma le tagata foi lea na te vaaia ma mea faapena. Ia vaai ia avatu le penisione, e manaia lava le tuulei i le lima o le tagata e ona le penisione. Faailoa i ai. Faailoa i ai. O lau penisione lea. A i ai se mea e te manao ai, na e fai mai. Ioe. Ae o le ituaiga mea foi lele la e fai mai, ia ua uma ona fai le tatou faalavelave i lau penisione. E lii e aumaia le penisione e fai ai se faalavelave. O le amio ia a le atunuu lenei. O le matua matautia e ke e uma ituaiga mafaufauga o le palagi e faavasega ai le atunuu lenei ma ia ae malo, malo le onosai, malo foi, malo le folau. Malo lautele si o tatou atunuu, nai o tatou tama ma tina matutua, malo le tapuai. Malo le nofo tatalo. Lea lava ua lamalama faaiu lenei tausaga, ia o lo o maua lo outou soifua laulelei, malo le faatoatoa, malo le nofo tatalo, alofaiva le atunuu i feau ma galuega. Tapena tikai mo tatou faafiafiaga i lenei taeao, ia, aua le tautoaluaina o le mafuta mai o si o tatou atunuu i le polokalama o le Talofa Samoa. Usi mai e le maimoa. Iosefa e ua leai se avanoa, Ua tumu o le fale o le tamaloa. Soso atu i le fale lena, pe maua ai se avanoa. O le fue ma le tootoo, o le auo lea e teumaluma faapelepele i ai so o se tulafale Samoa. O le fue ma le tootoo, o le auo lea e momoli ai le fetalaiga ma le saunoaga a le paia o aiga, o nuu, aemaise le Ekalesia. Pulu Lipano, o le tanoa ma le ipu. O le pulu lipano lea e feiloai ai aiga, o nuu ma ekalesia. O Iesu o le pepe o le Kerisimasi. O le pulu lipano a le Atua na toe fesagai ai se gaula o le tagata agasala ma le Atua faamagalo, pulumulo o le ietoga, o le pulumulo lea na te faapulouina ma ufiufi ai sese ma ni agasala ulua. O Iesu Keriso o le ietoga a le Atua. O le pulou o le ola, fai mai e magalo ai sese o tatou, o tatou aiga, o Ekalesia, o Samoa ma le lalolagi atoa. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging war. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, for your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies never before. We're waging war. I'm tired of principalities messing with me. Waging war. I'm tired of the devil stealing from me. I promise he won't get. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, ua fanau le Mesia, hallelujah. Ua fanau mai Iesu le Mesia. Ua pepese mai le au agelu, ua fanau mai Iesu le Mesia. Mesia, Mesia, ua afio mai nei le Mesia. Le Mesia. Alleluia, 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 alleluia. Ua fanau mai Iesu, oh, sa, alleluia, alleluia, ia faaali le tala fiafia. Le tala fiafia. lagomatai nei le itula e 7, tapenaga ia a Niu Sila a. I, ia i Posese. I. I. Faatalofa foi le susuga ia Victor ma Pauesi ma Fetua, ia aemaise foi o lena itu tele o le Ekalesia. Ia o se tasi foi o Ekalesia sa tatou faipaaga. Ia. Tausaga ua alu i le polokalame lava lea, ia e pei ona faatulagaina mo pesepesega ia, ma viiviiga o le Kerisimasi. Ia lea foi ua i ai latou i luga o le upega tafailagi, faatalofa mai, ia ma aumai a latou faamanuiaga ia aua le Kerisimasi. Ia tainane foi le faatalofa i le tatou kalama o le Talofa Samoa i lenei taeao. Faatimutimu le taeao i nei. Ioe, ia o le faiga lava lea e toaulu lava lea i auaga i le taeao, ia ae faasolosolo foi i le aoauli, ia ua vaai foi le susulu manaia mai o le matua o le la. Ia o faailoga lava ia o le alofa felanulanuai o lo tatou Alii, ia i le aso ma le aso. E le mai le kala wa it's new every morning. E fou ae le faapea. O le mea fou. Kai tu mai luga tatou faatalofaga, aemaise o le mafuta mai o le tatou atunuu i le tatou polokalama o le Talofa Samoa i lenei foi taeao, ia a o maimoa a tatou paaga, ia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Maria Soli, talofa, malo le soifua manuia i lua susuga, manuia le Kerisimasi, alofa atu mai Christchurch, totonu o Niu Sila. O le Toa Matalena Alefosio Pau, alofaaga i si ou nuu pele, Fuifatu, Safotu Lafoi, Lafai, Savaii, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou, faapena foi lua afioga alofa atu, and God bless. Faafetai le Toa. Ia, maua mai e Joe Leatigaga, alofaaga mai Sydney, Ausetalia, manuia foi lenei aso. Aialuputea, Faatatu Aialuputea. Ia, malo le soifua i lua vaaseelua. Ia, lagi e mama Aialupo. Malo foi le mafuta mai. Taeao manuia, taeao manuia. Elijah Tuatusa, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Faalili Muaava le Ausa, malo le soifua manuia i lua susuga, malo lava le onosai i le faatautaia o le tatou polokalame. O le, o le tatalo lava ia manuia tele oulua ma le alo atu i le Kerisimasi. Manuia lenei taeao, alofa atu mai Maasina nei. Fagaloa. Fagaloa. Malo faafetai, Faalili le mafuta mai. Lucia Tanupo, best of the best, tama o Sitapu. Ia, sao lelei Lucia. Ia, kai ma le kamea sometimes. E. Pola Siu, Merry Christmas. Ia, malo Paul. Ia, mafuta mai, you're number one. Ia, o lima le mamea ne mea lima, soifua manuia lau susuga Tupala ma le susuga i le faifeau. Manuia le tautua. Ia manuia tele le faasauni mo le Kerisimasi ma se tausaga fou. Manuia. Alofa atu nei i Melbourne. Faafetai. Malo. Lino Ioane, lena foi ua maua mai le tatou kalama i lenei taeao. Ia, o Tuitoga Matua e Fonotina, e talofa from Seattle, Washington. Ia, ua toaulu tele le, ia, lona uiga ai ua toaulu tele le snow po o le mea faapena. Ah. Sulieti le Satele, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou i lua susuga mai Aukilani, Niu Sila. Ia, Tuitoga Matua e Fonoti, greeting from Seattle, Washington. Ua toaulu lava le snow i nei. Happy holidays ia oulua ma nai o oulua aiga, and happy holidays Samoa atoa. Faafetai Tuitoga Matoe. Faatalofa atu Tuitoga Matoe. Faatalofa atu foi i si ou aunty ia Tuitoga Matoe Fuiava. Ah, toe aofai i ina i California foi. Ah. Manatu lelei, faatalofa atu polokalame matagofie lenei taeao mai Aukilani i Niu Sila i lua susuga. Faafetai tautua i lenei tausaga atoa. Faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i lua afioga ma vaai lau susuga i le faifeau. Sema ua le o toe lelei lou uso ia Tapuala. E le o toe lelei foi lou uso ia Tapuala ona ua malaga soo. Ah. God bless. Faafetai. Hola Siu, congratulations Pani John. Ma le afioga i le Loia Sili matagofie. Tofiga, God bless. Faafetai, tai Paul. O Lui Usualii na e talofa i lua afioga i lenei taeao. Ia, talofa atu Lui. Talofa atu Lui. Manatua foi nuu ao fashion lea na e alu o fai mai le polokalame. Ia, o le faletua la ia Foa Lui. Ia, malo, malo soifua manuia. Alofa atu mo le fetalaiga a le Papa ma nofo alo. Alofa pea i lua, faamanuia atu Kerisimasi i lua susuga i alii faasalalau ia ma lua aiga. Faafetai. Faafetai. Opi Toomalatai, taeao manuia i lua vaa seelua. Faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i si o tatou atunuu peleina, alofaaga mai ia Opi ma Taofia, aiga Sydney, Ausetalia, manuia le polokalame. Faafetai Opi. Ia, o le susuga foi ia Tuitoga Matoe Fonutina e greeting news for this Christmas toe filifilia le afioga ia Papalii mo le CEO o le Faamasinoga. Faafetai tele. Malo faafetai Tuitoga Matoe. Paeloa Situ, Gasu masani ai. Good morning from Texas, USA. It's lunch in Texas. Merry Christmas to you both. Faafetai. Faafetai. Ia sa, ua ke 10 pe a. Lau po la siu foi na u te lau mafuta mai pea faamanuia atu le Kerisimasi i lana Afioga Tamaitai Palemia Fiame Mataafa ma le Kapeneta. Malo faafetai i galuega alofa mo Samoa. God bless. Faafetai. Malo faafetai. Taualai Parcel fou ua a. Aumia atu Kerisimasi ma le tausaga fou le 2012 lenei taeao totoa ma le manino. Manuia le polokalame ia o lo o mafuta atu i nei i le auvaa. Hey. Bakers in Ball. Le auvaa i Niao. Ia. Ua mafuta mai ia le uso ia Robert Peterson. Good morning. Manuia le lua galuega ma le Kerisimasi. Faafetai Rob. Manuia foi le Kerisimasi. Malo. Ia ne falanai, malo le galulue, malo le onosai fakasa. TV i lenei tausaga. Manuia le Atua, manuia le alo atu Kerisimasi, ia ma le tausaga fou Samoa, alofa atu i a oulua susuga i lenei taeao. Faafetai, Taiva ma le susuga i le faifeau, malo lava le mafuta mai. O Ana Maloi ga e foi e mafuta mai, good morning. Lua sa se lua manuia le Kerisimasi mafuta atu i Sydney. Faafetai Ana. Ia, o Paula Siu lena e Malaysia mai a, le alofa o le Atua ia Asperton Christchurch a, le matou tau a. Sulu manaia le la. Ia, malo faafetai, faafetai mo le mafuta mai, aemaise foi o le faatalofa mai i le tatou polokalame o lenei taeao. Toatele nei o tatou paaga maua le tatou polokalame, ia o le agaga faafetai ma le agaga faamalo, ia ina ua mafai ona tatou tuvae. Ia ua sa taumate le ete. Ioe. Ah, sa nofo tatalo foi le paia o le aufaigaluega ma le tatou atunuu, le aumatutua, ia pe tatou te aulia. Ia. A o lenei ua atu e le aiga tautai na ua papale le mafua, ia ua tatou maua fiafia 22 aso nei. Ioe, 22. 23, 24, 25 le Kerisimasi. 3 aso, ia, ona tatou tuvae foi lea i le faamanatuina ia o le Kerisimasi o lenei tausaga. Ou te iloa se Kerisimasi paia o le a i ai, aua o lea ua pau tonu le Aso Sa. Aso Sa. Ia e mautinoa, ia e ona atu le isi le Aso Faraile. Ah, ia po o le a foi ua amata lenei taimi. Ah. Ioe, o le lotu lea e fai i le vaeluaga le, ah, po o le Aso Toonai agai i le. E fai o gaga nei. Tele o le au. E sao ai le suiga foi lea a le alii lea na fai atu lona tama, Sole, le a le au alu Samoa fai se suiga o lou olaga. Ia alu loa i Samoa le toeaina ae te i ua vili atu le tama aua o le alii e fealuai. I lea kalapu ma lea falekalapu. Ia ae vili atu si toeaina tau i lona toalua, fai atu loa le tala a le toeaina, O fea lou toalua? Fai, A leai, ua i ai se suiga? Ioe. Talanoa mai i ai. Sole, ua i ai se suiga o lou olaga ma lau... Ia, tele lava le suiga. O le a le suiga ua i ai? Ou te le o toe inu fealuai. La ua ou inu falefale. O le E fai atu aku le pia e fai mai. Le koe. 14 minute o tae le 7. Ia, o le la ua i ai le suiga. O le suiga lena. O le nofo i le fale. O le nofo. Aua te fealuai, aemaise lava lenei vaitau. Faaeteete tatou mai faalavelave tutupu faafuasei, ia tatou te le moomia. Ia. Ia aemaise ia o lenei foi taimi, ia mafuta pea ma le toalua ma le fanau. Fanau, ioe. E leai lava se, e leai lava se se faia fua oe. Vaai lava le polotito o lou fale, ia po o tua o le umukuka, ia se nofoaga foi le a ua e faalii ai lava oe, a la e i ai pou o le fale e te faasaga i ai. Ioe. Sa lelei. Fai le suiga po o le suiga lea na faamatala nei e Tapuala e aua le toe fealuai e nofonofo i le fale. Ia aua ou te iloa o sauniga o le Kerisimasi, ia o le aufaigaluega lava o le a feagai ma latou. Ia, sa lelei. Ia, ae ou te manatua ai le tala a le isi toeaina lea sa faamatala. O le ua alu ia le o le aualii ia tiakono, tiakono teu falesa. Ua o la teu le falesa. Ua alu atu loa le isi tiakono, manatua foi le laupapa foi lele o pese. Pese. lea la e fai ma silasila i ai le aufaigaluega ma i latou e taitaia sauniga, le faasologa o pese la ua faatulaga mai. Ae pei la e mafua le faaletonu o le tiakono, ua le faia lelei lona tiute. Ia, ua oo nei la ina faaiu le lotu, ia tuu atu loa le toeaina sa taitaia sauniga, ia o le a tatou faaiu i le... Sa la e tatau ona 392 le pese e faaiu ai le sauniga. Fiu toeaina e tau tilotilo po o le a le numera la e mulimuli. Na o le 3 ma le 9 la e manino. A o tua la, e le iloa po o le 2 po o le 7. Ia, ua tu lava le toeaina, faatolu, faafa, na fefoifoiai lava le... Ia fai loa ma tala a le toeaina. O le a tatou faaiu i le pese e 390 ma ona tupu. O lea la taliu atu suiga tikai, ia ma Toleafoa. Toleafoa, ah. Toleafoa Hymns, ia ma nai faafiafiaga o lenei taeao, ia ona toe foi mai lea, faaauau le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Usi maia le maimoa. Christmas. 4K, o lea la, o lima ia e anoano, lea la la alu ma faapenei ku faapea. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, koma foi savalivali. Kolu au seki kai fai mea uma. Leaga a le kolu au seki, e le i vevela lo ia maso lou kino me le filiga foi. So koe amaka foi le mea amaka ai. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, savalivali, valivali. Lea ua tilotilo mai ai. Ia ua uma le isi vaega lea, o le a se i tatou koma, ia tatou atu loa lea i luga lou kauaau ma ou shoulder. Pe fai na ou fai atu, o lima, o maso lou tino e tatau lava ona tatau ona api. Leaga o i e ui mai ai ala koko e supply mai lou tino, so e tatau lava ona tatau ona api. Faamalosi tino o le ola, o meaai paleni ma le mamafa o lou tino, ola malosi, ola umi. Le sao lena o le Afioga a Toleafoa Hims, ia, aemaise o le faamalositino o le ola. Ia, ina ia maua pea lou malosi, ia, aemaise ia saogalemu pea, ia, a o tatou i ai i lenei foi faatausiusiuga o lenei tausaga. Faamanatu mai lava si toeaina foi o Toleafoa Hims, ia, aua faapea lava, o lea na tausi mai lava lou soifua maloloina mai le amataga o le tausaga. Ia, afai faapea foi e leai, ia, fai ma laasaga fou le agai atu i le tausaga fou. Faataoto loa le polokalame o le tausaga fou, uma le tausaga fou e leai se mea e faia. Ia, ae faatalofa atu i nai o tatou aiga malaga mai. Ia. Tatou le fou tonu o si o tatou atunuu. Ia. Malo le malaga manuia. Talofa atu i le Afioga ia Samoa ma le faletua ia Merlin. Ia. Ia faapea foi susuga i le feau ia Polataivao Ioane. Ia, ma le Afioga Sotogi Alapati Solomona. Ia, ma nisi o le tatou atunuu. Lea foi ua toai taunuu. Ia, ma tatou aiga malaga mai, le gata i Amerika Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia, ia faapea foi le Malo tele o Meleke. Ai la le mea malie na tupu i lou malaga lea na alu ai Sema. Ou te alu atu ae tuu mai e le vaega lea le Ofisa Malaga. Oi le leai e le immigration. Vaega foi lea e fai ai le check in. Ia, pei o i latou ia o lea e fai paaga ma vaalele. Ia. Aumai le form ou te alu ma au e faatumu ou te alu i totonu o le Malo tele. Te silafia, o la e lau ako le form. E le faaaoga e Amerika. O le uiga o lau faamatalaga, toeitiiti lava au le alu ai a o le form lena. I nei le te I nei, talanoa ia mai. tatou. O ou faapea sole. E fai tauga o le vaega lena lea i o le vaalele. O lau alii ia tatou alii e nonofo atu e fasioki tatou alii. Se mea manu lau te le alu. A ua oti o, e tau atu i le immigration America. E mai, no need. Taimi na se mauaga i ai sou malosiaga ou te toe foi mai ai. Ia la la ua ou sau lava, ia ua ou maua foi le loto faamagalo. A la la e taatiatia i lau ato le fomu. A ou faapea se i oo lava ina ou toe alu, ou alu atu loa lea toe ave i ai. O le uiga o le faamatalaga foi lea i le auaunaga. Tasi foi lea mea na matauina i le aso lea. Ia. Manatua latou ia e o atu tatou atunuu check in i ai, passport mea faapena. O le matua leaga o le auaunaga i le aso lenei. Na sa i ai le faafitauli na tulai mai i le auauna a le Atua na matou malaga. E le i malaga le auauna a le Atua. Faatoa o atu i le isi aso, 2 aso e va. A o le leai o se fesoasoani. A i latou nei e faia le auaunaga lenei i o i le malae vaalele, e lagona ai le faanoanoa. O le tulaga foi lea e manatua o le tatou atunuu. Ia, ma ua i ai ma le mea foi lea, a na faapea o ni tauaiga, a, e matua vevesi solo e faamautinoa e taunuu le faigamalaga. O le mea lea e avatu faafautuaga a le tatou kalaba, ia, i lenei foi taeao. Aua tatou te faailoga tagata. Ma ofo le fesoasoani e pei ona faamaite le tatou Malo ma Taitai o le atunuu ina ia mafai ona oooo i o tatou tagata. E le gata i le isi mea, ia outou silafia, ia, o auauna a le Atua, o i latou e ave i ai ia le, ia le faaaloaloga foi a aiga ma, ia a leo atu, sole. Toeitiiti lava alu le vaa se mau i le aso lena, o lenei lava e le i oo mai le form lea e faatali. Ae oo mai le form avatu i o, e le taulia, e le moomia. O le matua tele o le faaletonu. Iloa po o fea le aumai ai ia. O lea la faapea se i uma nei le polokalame, o loa le ave i ai, po o le a le mea na ala ai ona aumai. Ia, ae pei o le fautuaga lena, o lea foi ua lamalama faaiu lenei tausaga. Ia, saunia tatou mo le tausaga fou. Ia. Ai le tatou auaunaga ma le tautua. Mea lea o le customer service. Saole. Ia, aemaise, ia, o isi tagata e kuli lava tagata i foliga. Foliga, ah. Ae pei o le mea lena lea e iloa ai le tatou atunuu i le lalolagi, o le mea lena o le hospitality Ia. e faafeiloai. Talimalo. Sole, o le tele o Matagaluega ta te alu atu ai, sole, e sao lelei lava lau susuga. E kuai kuli lava ita i lau vaai atu i foliga, ia ona ota fai atu lea o se tala foi lea e tau Tau faaata mai ai. Tau faaata mai ai. A o foliga, e le o taua mai foliga le Le loto lelei ma le, ma le fia fesoasoani. Ma ua le o tau mai foi foliga le Matagaluega la e La e galue ai. La e galue ai. Sao lelei le, o le tulaga lena. E pei foi lele, o le isi lava itu e tatau pea ona avatu se fautuaga ma le faamanatu, aua le aumaia i lau galuega faafitauli o lou aiga. Sao lelei. Tuu lava i lou aiga ou faafitauli. Ae ia ofo le auaunaga ma le tautua lelei mo le atunuu. Ona o la outou galuega, ia o le ata manino lea o taitaiga o lo o taitai ai le Matagaluega po o, ia e ala i le una e tausili, ia a la tigaina ai fua le tino. A o outou le le faatinoa o outou tiute ma le auaunaga, e le gata ia i latou o lo o i le Malo, ma so o se auaunaga lava, ofisa, e oo lava i totonu o aiga. E isi tagata e te afe atu sole matua ese ia ituaiga foliga. A. Ia ke au masani e afe i le fale i'a foi lele i le Vaigaga a. I. Ngai fa le maua le oka ngai. E ke fai atu e ke le i ku lelei a o le Filipino la Kausani, a. Le Filipino la le tamaitai la e. Ku se oso fua loko fia whaakau, ngō karanga whaakau me ngā laka oka. E oso fua loko fia whaakau o sisi mea, a. Lau foga Lau foga fiafia. fiafia ma le Ma le kausani fiafia. A. Faafeiloai mai oe me faapena. Le kioa a ola pisinisi age mea o saina. Ioe. Ae manatua mo ma le saina. O le matua fiafia foi lele ina ua, a. Ioe. Pei e vaai mai loa i se tagata ua afe atu e meemee lona loto. A o tatou, o le. E le pau o le mea ia, po o le a le mea na sau ai. A o le leo. Ia, faatalofa atu i le mai a le Sulu Aleki, ia ma le tina Taputau o lo o mafuta mai nuu. Ia faapea foi le tama ia Manuele, ia ma le tina ia Elisa, ia o lo o mafuta mai Vailoa. Faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, aemaise foi la i latou o lea ua faatoa maua mai a tatou faasalalauga. Faamalo atu Lalausu, malo le alaseu i lenei taeao. Ia, outou foi ia malaga mai fafo, ia, tautuana ma tatou, ia, aemaise outou ia malae vaalele. Faafeiloai i latou i le laufofoga fiafia, ia, ma ave i ai le faamalo. Le ua ielu, soifua manuia i lua susuga, malo le tautua atunuu, manuia le Kerisimasi. Faafetai Leo. Ia alofa sao, ia, soifua manuia ia lua susuga. Ia, manuia le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oulua faapea Samoa atoa le atunuu. Alofa atu. Pele, alofa atu. God bless watching from Spanway i Washington. Malo faafetai alofa. Ia manuia foi le agai atu i le faamanatuina o le Kerisimasi i lenei tausaga. Susana Tiva Seuamuli Potofou, Talofa from Brisbane and Merry Christmas. Faafetai. Ia faamavaega saofai lou mafuta mai moni e EFKS TV, malo le tautua, a e le toe inu fealuai, e le toe inu tele foi. Mea Kirimete e hoa, alofa atu, faafetai faamavaega. Malo le onosai. Tuliloa Tuiolosega, manuia le Kerisimasi, ia faapea foi le tausaga fou mai 29 Palms, California, totonu o le Malo tele. Ia, o Ana Maloi na e manaia le pesepesega o le Kerisimasi. Ia, o Tuliloa, a, Tuiolosega. Toa Maria talofa. Ia. Nia Soalo, a. Ioe, koe o kia kākou ia kākou. Faatupu Magele Too, good morning, watching from Christchurch. Alofa atu si o matou aiga i Iva Vaiafai. Manuia le Kerisimasi i le lua vaa seelua. Faafetai tele Faatupu. Alofa atu Ropati Soalo. Malie atu le Atua i le feagai ma galuega, ia aemaise le mafuta mai i lenei taeao. Alofa Sao, seiloga o tatou aiga vave le faia o le mea e mananao ai, leai se moe. Ioe, o le mea moe le mea lena. Ia, le fai mai o ituaiga tagata na e tauvalea ai Samoa. Ia, moe lelei. Ia, o Tuliloa Tuiolosega na foi e toe mafuta mai talofa e si ou uso, malo le onosai, from 29 Palms. Ia, ioe, tuloa, toeitiiti lava ou le alu atu ae au alu atu nai outou e matua le aoga. O le tele o lotoleaga o tagata, ia, e leai se mea faapena. A tupu magele to, tapuala, they got nothing to do, e le help i tatou tagata, ae fia interference. God bless to you. Faafetai Faatupu. Gutualimu, talofa, ia, o lo o faafeiloai mai, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga sa o lelei le faasoa. Oti lava le customer service, ai maulalo. E, sao lelei. Tua Samania, ia na e faatalofa mai la e mafuta mai i Penrose. I? I Niu Sila. Ia o le uncle lea o Milo. O Milo Vale. Ah. Saio Lupe Matasila, talofa soifua manuia i lua susuga, faamanuia atu le Atua i le polokalama i lenei aso, faafetai. Malo faafetai. Saio, aio, e seta Tagomoa, talofa Tapuala, faapea se mau, alofa mo oulua, alofa atu, manuia le Kerisimasi, ia ma le Niu Ia. Faafetai e seta. Saio la e mafuta mai Kuiniselani. Ah. Mafuta mai Saio Tuatala. Loms Hintz Migao. Ah. Ia malo le taeao fou, manuia lua tiute i lenei aso. Faafetai Tuatala. Malo le uso. Manuia foi lenei aso. Teresa Ene, malo le soifua i lua susuga, manuia lenei aso. Fuafuaga uma, manuia foi le alo atu i le Kerisimasi i si o tatou atunuu pele, aemaise lua afioga ma aigaalii. Faafetai. Ia, o faaleleiga tufuga siu. Ah. Ia. Good morning lua susuga, Merry Christmas, manuia le polokalame from Sydney, Australia. God bless. Faafetai. Ia, au Malo faafetai. Priscilla, au mua Priscilla na e Sagapolutele, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia lua susuga, aua le lua alofaiva i le tatou polokalame matagofie i lenei taeao. Alofaaga mai nei Digital Televise a Tuvalu. Soli. Oi soli. I. O la la mafuta mai Tuvalu nei taeao. Ah. Mafuta mai ia. Ia malo. 4 minute ua tea nei le afa o le 7, ia ae pei ua manatua i lenei taeao lena mataupu e faailo i le tatou atunuu. Ia o lea o le a tatou agai i le Kerisimasi, aemaise le le agai mai o tagata tafafao maimoa mai fafo, ia pe o tatou tagata lava, faaali pea i ai le tu ma le aga. Ia omai tagata mai fafo faapea, sole, ese le aulelei o Samoa. Ia aua ne i o tagata faapea, sole, o le auleaga ia o foliga ia na ou tau atu i ai. Ia mataulia o mea muamua lava lea e tau mai ai tagata. E le, e le sau loa alu makamaka i se, se sami po o se, Ioe, po o se vakaaga. Po o se vakaaga, le muamua tau mai le tagata. Ia foi o le mea na le, e i ai le tele upu foi la tatou e le o le fale a o le anofale, a. O le mea pito sili la ona taua i le, i so o se aiga, o tagata la e nonofo i totonu, e faapena, e faapena foi la le mea lea i totonu o le tatou atunuu, mea pito sili ona taua o tagata. Ia, o le faamanatu lena, aemaise o le tuualalo o le tatou polokalama, ia tautuana ma oe, o oe foi o lo o, ia, aemaise la lea e agai mai le tatou atunuu i faiga faatau. O oe lea e fai lau faleoloa po o lau pisinisi po o le a lava lau fofoga fiafia. Ia e tautala tuu mai la le aufaipisinisi. A o latou ia e galulue i auaunaga, auaunaga e ofo atu i le atunuu, manatu ifo lava o ia, o ia, pei o le falemai, auaunaga na e tatau ona na tausaafia. Tausaafia. Ia, ma lau fofoga fiafia i latou, aua o le isi mai, ia e toe malosi lava i le lau fofoga fiafia o i latou e, a, ia o le isi mai, ia atili ai ona oso suka i le vaai atu ae ese foliga o le o lo o faafeiloai mai. Ia, e pei lava o totonu o tatou aiga. A o le tuualalo lena a le tatou polokalame, ia tautuana mai tatou. O le tatou atunuu, ia o se atunuu talimalo. E manatua foi se mau e alu ane le tagata i le auala. La la e leai se meaai. A la ua fai mai 4000. 4000. Susu mai o lea ua fai le mea, ae le i faia se meaai. Ona o le agaga lea o outou tuaa ma o tatou matua, aua ne i laaloa se tagata, aua ne i aluloa se tagata, e le i faia se 4000, e le i faia se mea lelei mo ia. Ia ua seasea o toe faalogo i lena mea i nei vaitau. La la ua tupu i fafo. Tupu i fafo. O le mea lea sa matou malaga atu nei, ina ua fai le live foi lele le Kimoisa. Sa 4000 i matou e le gata i St George, ia faapea foi Long Beach ma nisi o vaega. O le agaga lea o le tatou atunuu, 4000 ma faafeiloai ma faamafuta mai, ia faamalo atu ai. O lea la ua tau alu i fafo le mea lena. Ae pe tau oti ai totonu. Maua Keiloga la e maua i motu tele i Salafai, ia ma nuu i tua, ia a o totonu lava ia o talafatai o Apia, ia ua matua leai lava lena mea ia. A pei a alu atu soo loa le tagata e fai atu pe o le a fai soo foi le a mea. Tatalo le toeaina foi lea. Tusa e laulau atu loa le mea ae afe atu loa tama ia masani. Ia, ana afe atu lava e tama oso loa ma le tatalo a le tama. Le alii, o lea foi ua toe mai latou na omai ananafi. Talosia ia ia matou lenei tatalo ua toe o i latou. Tusa e, ua le fai sao i ai, a, ae pei ua faaui le tatalo. Ae, se o le tatou atunuu e ese lota mitamita i lenei atunuu Semaga. E le o meaai po o a, a o le mafutaga ma le fiafia. Se po o le iputi foi te avane. Ai, se ua lava lena. Pei foi o lenei taeao na le iputi. O le le uiga o lau faamatalaga i le mea o le amanaia. Amanaia, ia, ia ma le tuua ma le aga lea a tatou e. Ia pei o agaga malie foi i mea aga kigaga le ese mea ai. Ia a tau a se ipu vai aso. Ua lava lena. Lava ma totoe lena. Ia, o le tatou leai se ki, leai se meaai, toe aumai ma foliga. Leai ma se valaau. Leai ma se valaau. Ia, ae pei o le faamanatu le tatou polokalame i lenei taeao. O tapenaga uma ia a tatou mo le Kerisimasi. Aua o le isi la ua alu keu le fale, matua manaia o moli, a o le aiu e matautia. Ia, sao lelei. Ae pei o le tulaga lena. E le, pei la o le mea lea na saunoa ai le susuga i le feau, e le o le fale la, a o le anofale. A, e lelei lava le alu atu i lou fale leai se moli, ae la e maua le iputi. Maua le iputi. Ae a feilafi la fafo e leai se ipuvai. O le vuake lea le faaletonu. 9 minute o le nei la Falefitu. Tapena mai tikai mo nai faafiafiaga e vaai foi o le talokalama o le Talofa Samoa. E tapena ane se malu taeao. Ia o le a e soisoi mai ma oe ae le tapena se malu taeao. Toeaina ma le lomatua. Ah. Ia, tapena ane se malu taeao, a lea o le a taliu atu mo sa tatou faafiafiaga. Sumele maimoa. Right outside my door. taumafai tasi atu lava i le fale talimalo e le maua ai so ta avanoa. 12 minute ona tale o le itula e 8. Taupatu mai le tatou atunuu e femolitai mai alofaaga ma le faatalofa i lenei taeao. Tainane o faamanuiaga o le Kerisimasi, ia manatu lava foi a ona faailo mo le silafia e paaga a le tatou televise i lenei taeao. Momoli atu ai le faatalofa ma le faamalo. Se kai faamolemole tuu mai luga tatou faatalofaga aemaise o faamanuiaga o le Kerisimasi e pei ona fesootai mai ai ia tatou paaga o luga o le upega tafailagi. Matau atu ia ia i latou o lea ua maua mai a tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia, malo le alausu. Le a le taimi o i ai outou i lena atunuu? Ia. O lea o le a ta le 8 i Samoa nei. I, ke logo le malo tele i Amerika ua lakalaka 11. Ioe. 12. Tai faapena la ua i ai o i la itu. Ia, a o lea faatoa, a lea la e muamua tatou i aso. E, muamua tatou i aso. Ia, ae. Muamua foi tatou Kerisimasi. E. Muamua foi tatou aulia tausaga fou. Ia. O lona uiga o lea la muamua lava Samoa i mea uma. E. Pei o tatou lea la muaau. E vaai pe a mai le tausaga fou. ia, a o le i mulimuli atu atunuu uma o le lalolagi. Tatou faatalofa, ia, lea ua faaleiga tufuga siu. Good morning Luasuga, Merry Christmas, manuia le polokalame mai Sydney, Ausetalia, God bless, faafetai. Ia, o Salome Valuvalo Sika, na e soifua manuia le lua sa seelua. Ia, Tapuala, ia ma lou soatau. Ia, faafetai. Manuia le polokalame, ia la e mafuta mai i Niu Sila. Moli Mose, manuia le polokalame, Merry Christmas, Happy New Year, God bless, faafetai. Faafetai. Alofa Sao, ia, manaia le polokalame, alofa tele atu ia oulua, aemaise my favorite man, Tapuala. God bless you both, faafetai alofa. Faafetai alofa. Alapati Afualo Togagae, morning Tapuala, ia, ma le susuga i le faifeau, ia, all the way from South Island, Timaru, New Zealand. Malo faafetai. Lafulafu Levika, soifua manuia i lau susuga, malo le tautua. Mafuta atu i Sydney, Australia, alofa atu, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, manuia foi le alo atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou Lafulafu. Lau susuga i le Toeaina Penisione, faafetai mo le soalepule anapo. Malo susuga i le Fuamaria, susuga i le Toeaina. Iosia Evile, ia, malo le galue i lenei tausaga. Pala ma Tavita, ia faapea foi le TV, ia, viia le Alii i le galuega a le EFKS TV 2 i lenei tausaga. Manuia le pule ma le mamalu o lo outou ofisa, alii ma tamaitai, manuia le Ekalesia pele ma lana molimau. Ia. Mau faafaia pea a e ala i viiga. Ioe. Talo ma lau folafola. Malo faafetai tapuai mai tama Penisone. Ia, faamanuia foi le Alii i lou aga atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, e i ai le galuega o 8 Faletagoai la e talofa malo soifua manuia Tapuala ma lou soatau lenei taeao fou, malo le tautua i le atunuu, alofa atu i aiga ma uo, paaga i Samoa, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia, tausaga fou, manuia, alofa atu, God bless. Faafetai. Nonoa Tepora Tavita, good morning, talofa Samoa, manuia le auaunaga i lo oulua sa seelua Semau ma Tapuala, matagofie le polokalame, viia le Atua, ia o lena e mafuta mai i Aotearoa. Faafetai. Toe nai minute ona ta lea o le 8, ia i le faafofoga maua a lo tatou atunuu, tatou paaga o maua mai a tatou polokalama o lenei taeao, ia faifaimalie lou aso. Io. Faifaimalie lou aso. Oe foi lea ua e fuafua e te malaga i le motu tele i Salafai, ia maua le tala i le aso ananafi, o le a le tuutaimia le vaa lea mo le motu tele i Salafai, le vaa o Upolu ma Savaii, i le aso Faraile ma le aso Toonai. O le maua le pasese atu. Ioe. Ona o le tulaga foi lea i le silasila a le Pulega ina ia mafai ona o uma i latou e fia malaga, e le gata ia i latou e fia malaga i Savaii, faapea foi i latou e fia malaga mai Tumua nei. Ia, o se tala lelei foi mo le mamalu o le atunuu fegasoloai. Ia, a ua vaaia foi le pisi o le malae vaalele latou. Ia, fai o le omai, a o le foi, lea foi e malaga i fafo. Ia, manatua foi lea faatoa taape fonotaga a nisi o Ekalesia. I latou o lea ua toe foi i atunuu e mamao. Ia, manatu Semau o lea ua see mai i le siui o le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. E le itiiti le agaga faafetai ma le faamalo ia i le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le auaunaga a le kamupani a Uncle Johnny. Ia, nisi foi o lo o faamanatuina o latou aso fanau i le aso, faamanuia atu le polokalame i tausaga foi ua foaina i le soifua ma le ola, nisi o maua i faanoanoaga ona malaga maliu ma le oti, ia faamafanafanaina i le agaga o le Atua. Ia manuia tele lenei aso ia ma ona fuafuaga uma. Ia i le agalelei ma le filemu o le Alii, i lavasiga ma tiute o le a agai ai si o tatou atunuu, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Ae manuteleina lava le lelei aso tofi i Samoa nei ma le aso lulu i nisi itu o le lalolagi. Soifua ia manuia lenei taeao.